Cześć wszystkim, z tej strony Rock, a w tym odcinku będę rozwiązywała quizy. Rozwiążę teraz 4 quizy, a w komentarzach piszcie, jakie quizy potem w następnych odcinkach mam rozwiązywać. To więc tak. Nie przedłużając, przejdźmy do quizów. No to tak, pierwszy quiz. Czy mam szczęście? Czy ja mam szczęście? Nie wiem, czy mam szczęście, ale przecież wybierz obrazek. Wszystkie są takie same. Teraz na drugi. Znowu wszystkie są takie same. Znowu mam wybrać obrazek. No to może drugi. Wybierz obrazek. Chodzi. To jest chodzi? Tak. Wybierz obrazek. Wybierz obrazek. Wybierz obrazek. Хорошо, возможно, wybierz obrazek. Wybierz obrazek. Wybierz obrazek. Mam bardzo dużo szczęścia. Cieszę się. Mam bardzo dużo szczęścia. Okej, następny quiz, czyli czy nadajesz się na youtubera? Sama nie wiem. Jak byś się witał? Może wygram cześć. Ty są Rock, cześć. Czy nagrywasz filmiki na YouTube? Tak, ale bardzo malutko, jak widzicie. Co chciałbyś nagrywać? The Sims, Minecraft, same quizy, Angry Birds, coś innego. Chciałabym nagrywać Simsy, Minecraft, same quizy i coś innego. No tak, sorry za to. Tutaj coś innego, no powiedzcie. Nie wiem na to się zdecydować. Coś innego, czyli wiecie, jak będę mieć świnki morskie, bo jeszcze nie wiem, gdzie będę mieć. Moje świnka morskie wszystko. Dobra, ale nie będzie Sims. Który kolor lubisz? Niebieski, zielony, żółty, fioletowy, czarny, szary, pomarańczowy, czerwony, miętowy i miętowy. W swoim prawie że ulubionym. Jak często oglądasz filmiki na YouTube? Bardzo szybko, czasami kiedy codziennie. Tak, prawda. Codziennie. Kogo najbardziej lubisz? Banshee, Rezi, Karan Paula, J.W. i Joczok. J.W. A tutaj będzie. Dobra, już szczęście minęło, więc wybrałam tutaj J.W. No, dobra. I kolejny pytanie. Z kim nagrywałbyś filmiki? Przyjacielem, sam, z siostrą, bratem. No to jest pytanie, no bo nie wiem. Nie wiem, bo i z przyjacielem, i sama, i z siostrą, bo ona by chciała ze mną nagrać jakiś filmik. Dobra, co jaki czas wstawiałbyś filmiki? Codziennie raz na miesiąc, 3 miesiące. No teraz to jest pytanie. Bo ja stawiałabym codziennie, tylko że wiecie, chodzę do dużo nauki i teraz musiałam jeszcze czytać lekturę cały czas, to no to co ty codziennie, ale wiesz, to się kiedyś zmieni oczywiście. Jesteś chłopakiem czy dziewczyną? Oczywiście, nadajesz się jak nikt inny. Jeśli nie nagrywasz filmików, to musisz zacząć. Twoje filmiki będą idealne. Mam taką nadzieję, że będą i są. No to dobra, kolejny quiz. Czyli którą porę roku jesteś?
Dobra. Nie, którą porę roku nie jestem? No to jest pytanie. Którą fryzurę z poniższych najczęściej nosi? Warkocz, takie ugięte, lekkie i rozpuszczone. Czyli częściej nieco rozpuszczone. Którą z poniższych stylizacji najbardziej przypomina tą, którą zazwyczaj nosisz? Taki obrazek. I teraz pytanie. Które najczęściej noszę? Dobra, jednak to. Tylko, że trampki są takie jakieś dziwactwo. Dobra, którą z poniższych makijaży najbardziej przypomina ten, który zazwyczaj nosisz? Nie masz makijażu jeszcze. Ale co najchętniej robisz w wolnym czasie? Spaceruję, odpoczywam i marzę, uprawiam sport, odpoczywam i marzę. Gdzie mieszkam? W mieście, w domu jednorodzinnym. Co to jest? Na wsi w małym domku, na wsi w dużym domu, w mieście w kamienicy bloku. Mieszkam na wsi i w dużym domu. Jaki masz kolor włosów? Blond. Brązowy, blond, rudy, czarny. Blond. Kto z tych pór roku lubisz najbardziej? Wiosnę, lato, jesień, lato. Oczywiście, że jest lato. Jesteś osobą tryskającą, pozytywną energią, uwielbiasz zabawę i szaleństwo, niczego się nie boisz, jesteś śmiała i ty postawisz sobie jakiś cel, dążysz do niego wszystkimi siłami. No może, nie wiem. Dobra, kolejny quiz już ostatni, czyli jaki umysł posiadam? Którą ręką piszesz? Prawą. Najlepiej uczysz się dzięki faktom, badaniom, danym, powieściom, pomysłom, koncentracją, muzyce, dźwiękom, opiniom, doświadczeniom, czytaniu dyskusji. Czytaniu i dyskusji. Kiedy twój mózg pracuje najefektywniej? Rano, kiedy jestem sam, kiedy mam do czynienia z wyzwaniem, kiedy pracuję z moim szkicownikiem, późno wieczorem, kiedy mogę dzielić się pomysłami z innymi. Tak. Kiedy ubierasz się rano? Co? Kiedy ubierasz się rano? Aha. Nie jesteś pewien, co masz włożyć na siebie, myślisz o tym, jak postrzegają cię inni, wybierasz praktyczny komfort, włączysz TV radio, wybierasz swój zgodny z tym, jak się czujesz, ubierasz się bardzo szybko. Jestem pewien, jestem pewna, co mam założyć na sobie. Tak. Co najczęściej jesz na obiad? Biorę jedzenie na wynos, jem resztki, staram się jeść bardzo zdrowo, coś kolorowego, tworzę wiadują przekąski, na co mam ochotę. Nie no, przekąski. Czasami przekąski, ale staram się jeść bardzo zdrowo. Przez którą czynność się relaksujesz? Układanie puzli, słucham muzyki, czytanie książek, ćwiczenie fizyczne, gotowanie, pieczenie, oglądanie TV. I tutaj jest pytanie. Na pewno nie to bym chciała, ale nie słucham muzyki zbytnio, ale słucham to już czasami. Gotowanie, nie pieczenie, oglądanie TV. Oczywiście, wybierz grę. Kalambury, jaka to melodia, artytulaty, co? Monopoly, ryzyko. Monopoly. Szklanka jest w połowie pełna, w połowie pusta. Nie będzie. Gdzie najczęściej szukasz inspiracji? W muzyce, poprzez dyskusje, czytając podobne artykuły, poprzez porównywanie różnych opcji w pracy.
Językowy umysł. Serio? Posiadasz językowy umysł. Świetnie wyrażasz siebie za pomocą słów. Jesteś zaintrygowany gramatyką i literaturą, poezją. Świetnie radzisz sobie z nauką języków obcych. Aha. No tak, radzę sobie, ale oprócz angielskiego. Nie znasz angielskiego, dobra. Tym questem byłoby koniec i do zobaczenia w kolejnym odcinku z questami. No to tak, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, piszcie w komentarzach, jakie questy mam rozwiązać. No to co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, pa!